Duguan asin nakarandusay sa tinampong sakop kang Barangay Grijalvo, San Fernando, Camarines Sur ang 5 personang ini. Naimbwelto sa karambola ning duwang motorsiklo asin sarong tricycle. Poko mas o menos alas 8:10 ning banggi kang nakaaging Biyernes, Setyembre 22. Tulos mangkutang dinarara sa ospital ang mga lugadan. Alagad day na nakaabot pang buhay ang duwang pasahero kan tricycle na binistong si Vicente Nuliora, 37 anyos asin si Richard Pardiñas, 36 anyos na parehong residente kan Barangay Biberon kang nasambit na banwaan. Lugadan man ang saro pang pasahero kan tricycle na binistong si Antonio de Guzman asin ang driver kang duwang nakabanggaan ng motorsiklo na sinda patrolwoman ni Sinutado Inotario asin John Clean Peroa, 22 anyos asin residente man kang nasambit na lugar. Sigun kay Police Staff Sergeant Joker Mayores, investigator kang San Fernando PNP, mantang pigbabaybay kang embweltong tricycle ang lugar, kan may linikayan ining barricade sa samakaon ng ibong na linya. Alagad ulit ama yung headlight, day ini nariparo kan duwang padangadang na motorsiklo na nagresulta sa sendang pagkakadiskwido. The road barricade sa ongoing construction po sa place na ito. Hindi pag-iwas po ninda and going to left, di ma-occupied po ninda si lane na right away katong duwang motorcycle po. Rason para magkabanggaan po sinda ng harapan. Dahil pati napansin katong motor na masyadong tama yung headlight po itong tricycle. Nasa impluensya man subot ning alak ang mga lunad kan tricycle, nagikan sa sarong pagtiripon, asin mapasiring kuta sa lamayan sa pareho man na lugar. Po itong tricycle, itong saro po duman si Pardiñas, birthday kang time na ito po, and ini si Antonio de Guzman, parang may pinsan sa Pasakaw, and nag-alukan sindang tuloy. Katakod kay ni, nagpagirumdum ang PNP sa mga motorista. Ibitara ng gad ang pagmaneho urog na kung nasa impluensya ning arak. Siring man na pirming pagriparoon ang bihikulo, antes ang pagbiyahe. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal